En Level-Aufstieg hab ich koa gekriegt. Scheiße. Wen dich do wunnert. Wart emol. Hey, hey, you! Please. Was möchtest denn du, hä? Please stop. I need your help. You is one of them technomancers, ain't ya? Heard about you. One of them fancy officers supposed to be our protectors. We do what we can. Then maybe you the man I should ask for help. You see, I gots a daughter. Prettiest thing you ever seen, ever seen. So sweet and kind and everything a mama'd ever want in a baby girl. Kinda daughter makes you just bubble with pride. But she's gone now. Just disappeared. And I know you ain't know her, but I promise she ain't the kinda girl who'd just leave her mama without no word. It's them Vori done took her. I know it. Took her and forcing her to do heaven knows what. Horrible things I can't imagine. You gotta help. You've got to help her, Mr. Mancer. Was muss ich ihr helfen? Und wenn ich nicht mag? Aber wird dann trotzdem gehen. I'll do my best. What's her name? Sarah. Her name is Sarah. Thank you so much, sir. I can't say how good it is for you to help a woman like me. Thank you, sir. Thank you for my baby girl and me. Na, siehst schon. Eine notgeile Schachtel, gell? How? Why? Der Anton Rogue, für die ist auch noch. Oh. Must have been those Aurora bastards. Was? Nein! I shudder to think. Warum der Trouble? Pass auf. Komm, hau zu. Scheiße. Dare not confront our army face to face. Das Blöde ist immer, zwei Gegner vor mir, gell? Scheiße. Moment, wo geht ich? Jetzt aber. Wer noch? Jetzt haben mich diese Deppen einfach angegriffen, gell? Weiß gar nicht, warum. Arbeiterschuhe. So, die haben wir schon. Was haben wir denn da Schönes? Geh wieder rein. Tatsächlich. Und ich darf mir sagen, da drin gibt's Arbeit, hä? Scheiße, ich schau mal nach. Ich mein, schon kann's ja nicht, oder? Die da Kneipen. Geil, schön. Ein Pilzpub. Ja, pass auf. Ein Auftraggeber. Ja, da, hä? Officer, please, please help. What's wrong? My fiancé just disappeared. It's not like him. I know something's happened to him. Talk to me. Yeah, his name's Derek Laver. He's just a worker like me, but he's also this amazing fighter. He was trying to get us out of this life by winning in the arena. And he was. But then, you know, these people, bad people, became really interested in him, and after his last fight, a lot of serum flies around in fights like this. And he usually wins, which makes people lose serum, and then, I don't know. Please find him. I'll see what I can do. Ja, so, mal bin ich ein Suchhund, oder was? Von einer verschwindet die Tochter und von ihr der Verlobter, gell? Scheiße. Er möchte noch was. Geh doch, hä? Der Sam Rogue. Hey, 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 new blood to the neighborhood. Name's Sam Rogue, bookmaker at the Curiosities, which means I not only take bets on the fights, but I set 'em up too. So, whatever your flavor, I'm your man. You a betting man or a fighting man? Care to dance? More a fighter, I guess. Yeah, you seem the sort. We got two types of dance cards, see? On-demand fights for the beauty of the sport, and a tournament where the fighters instead gotta take on a number of challenges. You win 'em all, you take the title, and a reputation to not fuck with you. Was möcht er tanzen? Nimm mit. Sure. Why the hell not? Could use a little exercise. That's what I'm talking about. Follow me to the arena, fresh meat. They're gonna love you. Was möcht er? Tanzen oder kämpfen? Arena Champion, oh Gott. Ah, ich seh schon. Ich befürchte, ich muss mich wieder prügeln, gell? Aber es hilft nix. Die Arena betreten, oh. Komm, warte mal. Jetzt speichern. Ich befürchte, es geht schief aus. Ja, und? Die Arena. Pass auf, wer ist das da? Der Sam Rogue, oh. Da ist er schon. Hello there. Ready for a fight? A challenge? Ja gut, einer geht schon, gell? Die erste Runde der Meisterschaft. Ja, so viel gleich. Pass auf, die packen mer. Ich hätt gemeint, Mann gegen Mann, gell? Der liegt da. Jawohl. Der liegt schon. Hier mit dem Messer, hä? Bist du wahnsinnig? Ah, da liegt, pass auf. Den haben wir gleich. Scheiße, ich bin gleich tot. Ja, gut. Die blöde Kuh, geh weg. Alter, die ist so greilig, die versteckt sich. Leute, ich fall mir um. So, weg damit. Packen wir den da. Also, der Jeffrey, der liegt schon wieder. Der Blödmann. Ja, mit seinem Fußtritt, hä? Der lästig. Leute, jetzt fotze die her. Und KO. Wie schaut du aus? Da springt noch einer. Dort springt nimmer. Jetzt hab ich die erste Runde gewonnen. Ja, Gott sei Dank. Aber jetzt hauen wir ab, gell? Ich mein, wir müssen ein paar Probleme lösen, gell? Wo geht durch? Geh wieder hinter, oder was? Ach so, da geht bloß auf. Also haben wir sie putzt. Was haben wir da? Wo ist er her? Na, warte mal, ich möcht das da. Ach so, da kann ich lagern. Scheiße. Lagern. Ich hab nix zum Lagern. Und da wieder einer. Ein Elitesoldat. Hey, I'm looking for a guy. Used to fight in the arena. Name's Derek Labor. Derek Labor? Yeah, I know who that is. Heard rumors going around about him lately. Oh, yeah. Yeah, I heard Derek got himself into some shit with some Vory. He decided he didn't want to lose fights they were fixing or something. Just what I heard, but if it's true, I doubt you're ever gonna see him again. But, you know, if you want to ask around, if it's about betting, talk to the bookie. He may know more. No one knows more about the fighters than he does. Thanks. I'll do that. Der Buchmacher, aber zu dem können wir später gehen. Ich wollt eigentlich zu Ryan Stewart, unserem Großmeister. Und ich bin in der Kneipe gewesen. It's getting harder and harder to make ends meet. Just the other day, I had to push my eldest to work. Well, there was just no other way. He's 14. He's not a child anymore. Ja gut, die quatschen grad. Time he made himself useful. Okay, wo sin mer jetzt? And the red meat at my boss's store seemed to be extra income. They still get paid less. Ja, bitte, muss ich? Scheiße, wohin? Die Arena. Mir müssen grad oben, gell? Mir müssen zur Börse. Ja gut. Auf zur Börse. Wo gehn du? Nein. Do mein ich, sin mer verkehrt dra. Was hammer dann do? Wobei, so weit is es gar net, oder? Geht noch. Mann, kann schlimmer sei. Oh Gott, das Gesindel. Make the slightest move, you're a dead man. Ja, gut. Ich glaab, die loss ich lieber in Ruh, gell? Oder net? Vorsicht, Trouble. Warum? Ja, Deppen. Aber wer Ärger möcht, der kriegt en, gell? Hilft nix. Einmal zwei, gell? Is Volldeppen. Na gut. Da kommt noch einer. Is Freezer. Und der dritte auch noch. Ja, toll. Das hat sich gelohnt. So, jetzt sin mer in der Kneip, gell? Oh, Scheiße. Was bin ich grad für en Technomancer, ha? Ich halt do gar nix aus. Öffnen, was do zu? Eigentlich wollt ich ja. Nein, der is weg. Ja, bitte blöd. Ich will doch die Karten haben. Ich möcht doch in die Börse. Stattdessen werd ich dann verdroschen, gell? Ich brauch mehr Training, Mann. Komm her da. Make the slightest move, you're a dead man. Pass auf. Buam, hau zu. Wir brauchen Training. Ich mein, wir werden nie besser. Oh, oh, ich glaub, das war ein Fehler, ha? Bin ich mittendrin. Jawohl. Komm, wie schaut's denn aus? Lebt er schon? Jawohl. Und weg is er. Genau. Der gewaltbereite Bruder. Na gut, loslegen. Möcht mich dringend hochleveln. Aus der Bahn. Jetzt kommt die Börse. Und irgendwie hab ich das Gefühl, dass mer net vorwärts kommen, gell? Oh, es ruckelt. Warum? Dreht sich bloß um, gell? Pass auf, Ryan Stewart. Der war normalerweise da drin, gell? Ja, wart einmal. Ich glaub, ich muss ja dringend meine Rüstung verbessern, gell? Hab ich schon. Recyceln. Pass auf, meine Rüstung. Stufe 2, wo geht das? Voraussetzungen. Metallstück, scheiße. Da fehlt noch was. Ja gut, da geht nix. Wie schaut denn mit der Hosen aus? Da geht aa nimmi mehr, gell? Scheiße. Ich muss irgendwo aufsteigen. Stuart, da bin ich wieder. Hi. Lieutenant, how can I help you? Pass auf, der Impfstoff. I went to a friend for a solution to our antidote problem, and he found one. That's the kind of good news you don't get every day. You could stop 100 terrorist attacks and still not save as many lives as you have with that antidote, Lieutenant. Und jetzt hab ich 1000 Erfahrungspunkte gekriegt, geil. Und Aufstieg, jawohl. Stufe 10. Das hör ich gern. Pass auf. Jetzt könnt ich wieder was ausbauen, gell? Aber was? Der Wächter. Oder der Gauner, gell? Aber was ist besser? Vielleicht sollt ich mich grad auf eins konzentrieren, ha? Was nehmen wir da? Verstärkt die Unterbrechungskraft von Streitkolbenangriffen um 10 %. Nehmen wir das. Ja gut. Werd schon taugen, gell? Wie schaut denn da aus? Pass auf, mehr Stärke. Gewandtheit. Mehr Kraft, gell, bei den Technomantenkräfte. Mehr Ausdauer. Jetzt nehmen wir mal. Nötig für mächtigere Waffen und Rüstungen. Nehmen wir das. Stärke Stufe 2. Wie schaut denn aus bei der Rüstung, ha? Scheiße, noch nicht. Warum nicht? Upgrade-Pläne für normale Beinschienen. Woher kriegen wir die, ha? Das ist die Frage.